Hidup. Lu ngapa? Woi, bocah. Gil. Seret ini. Emang kenapa seret kali? Parende. Iya, kita parende dulu ya. Ih, takut ah. Dia motor motor terbang, biasa motor. Motor terbang. Udah. Gua pegang aja. Gua gini dulu dah. Ayo, lu mainin kambing bae. Tadi lama banget tadi mana? Begini dah. Ngeri. Oh, lah paling ke mana sih? Apa ya, Mbak? Itu mana ini makanin apa ya? Bohongan mainin kambing bae. Ajarin apa, Ndek? Ora, apa-apaan sih lo? Pengen bisa, Ndek. Enggak. Boleh Ndek, mahal banget udah. Ncing lu kagak ada, motor hampir-hampir ora ada nih kalau lu bawa kabur ntar. Ajarin apa, Ndek? Bentaran, Ndek. Situ doang muter-muter yuk. Ayo udah Ndek ajarin dah. Pusing Ndek nih. Kunci ya. Lah kan pakai kunci udah, Be. Ndek dorong-dorong kalau belajar mah. Kalau udah jejak baru ntar Ndek kasih. Nih, belajar motor mah begini nih. Nih, ayo dah tuh, lu kejejak lu. Wah, resep ini mah. Enggak. Udah ntar encing lu kagak ada, lu bawa motor Ndek dibawa kabur. Orang-orang ayo Ndek, kalau mau belajar ayo begini dulu nih. Terus ya benar. Terus kalau udah bisa ntar kan Ndek kasih. Nah, sono nih terus, sono lurus dulu. Tuh, kan dia pakai kunci dulu begitu tuh. Heh. Tuh, pakai kunci ge. Lagi gimana pakai kunci lu? Eng, eng, eng. Udah ah, belajar deh muter-muter ah. Udah kak, lu yang pengen belajar nih capek udah lagi pusing orang yang ngurusin deh. Kagak, kalau mau belajar muter-muter. Udah deh pusing udah orang punya anu gini. Terus muter-muter dulu. Ntar deh kasih baru. Pokoknya ke aspal. Kagak udah muter dulu. Hah, Eng. sing batunya ponakan pada harus mengjah. Eng, eng, eng. Eng, eng, eng. Salam. Nah, ponakan gue yang bongol satu lagi. Eng, eng. Eh, salah. Ah, lu duduk, ada apa lu? Mana? Balaat deh rumah deh. Eng, Kencing lu udah ada. Hah? Udah balik dia kemana tahu. eng, eng. Ke rumah emak sono. Abang belajar motor? Eng, Lu, lu belajar situ udah dua muter-muter. Boleh ya? Enggak ah. Belum udah, gua belum bisa. Ajarin dulu bentaran. Gua belum bisa. Gua ajar. Dua putaran, dua putaran. Gantian. Ya ntar lu. Jangan berantem biasa bat motor ndek rusak. Jangan, jangan. Emang lu dari Pengen mana? belajar. Lu dewek-dewekan, terburu-buru dari mana? Ya awas ini dulu. Emang lu dari mana buru-buru? Astagfirullah, iya. Anu, ndek, doer. Mengapa ndak doar? Be, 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 begitu, kesurupan. Kesurupan. Eh, jangan sumaran ini yuk. Ayo. Hah? Ndek, doer kesurupan. Kesurupan lagi mana? Mbe, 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 begitu. Bener lu? Bener, ayo, ayo. Kita yang bawa. Udah turun dulu sini lo. Apa tanda? Oh. Tuh. Diam. Oh, Di belakang gue naik. ntar lu, ntar lu. Enggak. Tuh. Diam, diam lu. Di depan, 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 depan. Ngapa sih? Emang di mana nih doer? Lah dulu. Lah bukan. Kau tahu sih, keluarga sono di kebon. Dulu lu naik motor dulu. Enggak, udah nak lanjut ngejar. Capek dah. Udah dia baik hati lo enggak? Tanggung. Agak bohong. Sono lu. Bok. Mengapa? Itu. Mengapa abang lu itu? Jadi begitu kalau tongton doang. Nanti daripada kita dibabuk. Tadi Emang masalahnya apa? tadi kesurupan kambing, jadi kan mulai dia mau ini apa ngomong-ngomong motor baik. Motor. Dia motornya diambil ono kan bini yang empat bininya. Nengko ya? Iya, pas lagi ngomong-ngomong begitu, tahu-tahu kesurupan mau ngomongin. Ya udah, kalau kesurupan gitu mau gua tahu obatnya. Nih sekarang lu gua Kita kasih. bingung, duit. Bang. Nih lu gua kasih duit. Pokoknya kalau gua ngomong apa-apa, iya baik. Gua mau tahu obatnya. Gida. No, lu paranin. Lu paranin. Nih dua sini. Sini gua mau tahu obatnya. Upain dulu, Ya udah, lu paranin. Ya udah, pegang ntar kalau gua ngomong apa-apa lu iya doang. Cepetan gua obatin sini nih gua nih, bisa mantra-mantra. Babuk. Ora. Gua mau obatnya tahu. Eh, Sain dah. Ini udah jelek banget dah. Diam, diam. Hah? Hah, diam, diam. Eh, Salah. diam. Eh, gua kasih motor gua. Gua kasih motor gua. Motor. Iya, gua kasih motor gua. Bener. Iya, gua kasih motor gua ya. Serius? Heeh, tapi ada syaratnya. Syaratnya apa? Hah? Syaratnya apa? Fitri buat gua. Enak amat. Coba lah jadi orang sih. Hah? Wadon mah banyak. Lu daripada stres. Saya mau ngambil abang kemana? Ambil deh, gua udah Iya. pulang udah kemana tahu udah berapa bulan kan nih pas habis bulan puasa. Udah Oh, Fitri oh, mah orang sama kaci. abang. Sadar. Iya. Cik. Lu mendingan balik lagi sama anak sian kinjung. Eh, mendingan lu bener lagi sama Lu Koya. jadi punya motor dua. Lu punya motor dua? Iya. Dikasih sama dia yang ono ntar lu bisa pakai lagi. Lah, Fitri buat asih orang pantas sama lu mah. Sianan Dek, dia. kasihkan. Iya. Kasihkan, Lagi dia mah ngepantas, dia mah gemuk, dia mah ya kecil bener awaknya. Dah, deal deh, gua kasih motor lu. Bagaimana? Mendingan Udah. dia. Ntar dia Kasih. kesurupan kambing lagi. Kasih. Iya, daripada dia kesurupan kambing baik. Iya. Udah. Kesurupan. Nah, tadi ini udah jelek bener, pas udah mbek begitu. Lah, kapan gua kesurupan sih? Ih, Oh, udah dah, alah. sekarang begini, kita dilandu dah. Motor buat lo, Fitri buat gua. Serius? Iya, ayo. Tapi urusin bener ya. Iya, ayo salaman lu. Nah. Deal. Dah. Nah, berarti ini- Tuh, lah kalau tuh kan waras tuh kan. Tuh, apa ya kalau ada ndek mah waras. Ndek mah hebat ya. Lah iya. Asik. Berarti motor buat kita nih. Iya, dah tuh motor buat lo. Ha, biarin gua mah. Ah, segitu susah. Ini tadi punya motor. Oh, ya iya ntar. Motor baru ini. Kan mendingan motor. Iya. Kunci mana, Dek? Apaan? Kunci. Bicara motor doang. Hah? Hah? Kunci mah ntar urusan belakangan. Lah. Motor doang. Lah motor mau orang kuncinya? Ah, enggak. Udah kalau orang ini udah kalau. Dah kita sana bang. Kita. Tuh. Tuh. Tuh kan waras ya. Action. Kamu lu dari mana sih? Buju buneng. Salah. Orang enak. Orang enak. Berantem biasa ban motor dia rusak. Jangan. Emang lu dari mana? Lu dewek-dewekan, buru-buru dari mana? Ya awas ini. Emang lu dari mana buru-buru? Astagfirullah iya. Oh no, ndek dulu bang. Ndek apa bang? Rambut lu kebuka. Tuh, kan waras ndek lu, ya kan? Nah, iya, tuh, mama.